nii tervist . Et olete uurinud , et mis sellest A8-ist sai ? täna ajasin peale selle ja vaatan , hakkan tegema midagi äkki . osad teavad juba , et ma neid S8 tükke ei pane siia külge . et see ei ole nii lihtne ikkagi , kui ma algul arvasin . et esiteks sisselaskenuka tõus on nii suur , et ma pean plokiga ainult kõvasti lihvima , et see nukkvõll seal plokikõne sees ringi hakkaks käima üldse . teiseks , eelmine video , mis ma tegin , siis selle lõpus ma proovisin S8 mootorraju , ma sain tööle selle . aga automaatkast läheb kohe avariisse , ütleb , et kodeering on vale ja ühesõnaga nad ei suhtle omavahel , see A8 kasti aju ja S8 mootori aju . et S8 automaatkastil on teised ülekanded ja asjad . siis noh , seal tarkvaraga on see , et see on nii kiviaegne aju , et kindlasti saab seadistada seda , aga see läheb nii mõttetult kalliks , et seda 30 kilovatti saada juurde , noh , ma ei näe pointi . ja kolmas variant oleks olnud manuaaliks teha . aga minu silmis kaotab see A8 siis pointi . ja neljas variant oleks S8 kast otsida , kasti aju ja tagatihver . aga noh , ilmselgelt ma ei otsi seda , sest see ei ole lihtne tegevus  aga ma teen siis selle mootori lihtsalt korda . Vahetan tihedad asjad ära , rihmad ja siis vaatame , mis saab sellest . et võib-olla käin ka dünos ära , vaatan , kas on siis need 220 kilovatti alles veel või ei ole . aga mul on veel siin üks haruldane tükk , mille ma külge tahaks panna  võib-olla alustangi täna sellest , vaatan , proovin , kas hakkab tööle . ma olen ostnud siukse 2-tiim keskkonsooli , et see esimese otsa A8 on see väga haruldane tükk . seda on võimatu leida jällegi . noh , neid pandi , kui ma ei eksi , siis 98 aasta mudelile ainult . ja see 98 oli see viimane mudel  pre-faceliftil , et peale seda tuli facelift ja see keskkonsool oli teistsugune juba , nupud olid väiksemad ja see facelifti oma üks-ühele ei sobi , et pistikud ja asjad on teised ja mingit temperatuuri asju ei hakka näitama kellel plokkena ja nii edasi . aga ma leidsin siis siukse haruldase tüki , neid vist pandi ainult S8-le ja kahepoolesele diislile  ja noh , seda on kõvasti räsitud . aga noh , kuna see on nii haruldane , siis ma pean leppima sellega . et keegi on kunagi üritanud kangutada seda . aga ma proovin selle külge panna ja vaatan , kas hakkab tööle . et ma näitan , milline hetkel on siin sees . hetkel on selline  et see on mul täitsa korralik , tegelikult pole ära lõhutud . vot , aga ma keeran külge selle siia uue ja siis vaatan edasi , mis ma mootoriga teen . nii , vana on küljest ära siis . väga keeruline ei olnudki isegi kiskuda . et need küljed tuli valjaks võtta  sellega seoses tuleks , kui juba lahti on , siin on kliima vee äravool , et need tuleks ära puhastada . ja teine asi , mis mul oli siin , kui ma ostsin selle juba , mul rool ei liikunud üles-alla . et keegi oli siit ühe pistiku , selle pistiku lahti jätnud . siis mingit kuradi asju veetud ise juurde , mingid immoodi asjad ja käigukangi lukk ja
keegi on siin vaeva näinud kunagi. Selle keskkonsooli on jõunud tagasi kokku panna nüüd, et Mark isegi töötab. Võt, siuksed lood. Ja siis asun vist mootorikallal, et hakata seal tihanid asju vahetama. No nii, nagu juures olevalt pildit näha on, siis mootor on maas. Et sellise nõnda maha tuli. Koos kasti ja asjadega. Juhtmest ikka jäi üles. Auto külge. Mis siin on, siis selle kobaka taga on jahutusvedeliku leke. Siin on näha, et on õlilekked. Ees siit on väga õline. Siit nurk. Siit tuli päris palju õli. Et võtan siis lahti ja vahetan ära tihendid. Ja hamas rihma. Ja see uus tihend on mul siit selle rihma katta. Ja need kenekrullid asjad lähevad vahetisse. See padi on puruks selle vahetisse. Generaatori laagrid peaks ära vahetama. Aga siis lammutan edasi. Nii, päris palju on lahti kistud. Siin oli see õli jahuti siis. Ja siin on see viga. See on plastikust ja see on puruks. Plastikutükid on taga. Pooled olid seal blokis. Et see läks siia auku. Ja blokki poolt läheb siia auku. Et see lekkis. Aga siin on rihma vahetusega mitu viga tehtud. Esiteks see polt on. Rändpulli otsa polt on liimiga pandud. Seda ei tohiks teha. Siis on silikooni keegi kõvasti kätte saanud. Kõik võimalikud asjad on silikooniga pandud. See laagr, et siin on silikooniga pandud. Tegelikult siin laagri taga on simmer. Et see simmer ära vahetada ja ei leki enam. Samuti oli visko laagrile millegi pärast silikooni pandud. Ma ei tea miks. Sealt ei käi nii õli ega jaots vedelik läbi. Siis termostaat oli valepidi. Kus mul ta on nüüd siin? Kuskile lendas kindlasti. Siis veepump on pandud plastiklabadega sellel V8 mootoril ei tohiks teha siin temperatuur läheb nii suureks et need labad on lahti mingi hetke pärast siis noh märke ma ei hakkanud üle kontrollima enam lahti võtmist et ma arvan et need olid ka valesti et siia taha otsa käivad spetsiaalsed plaadid paljudel neid ei ole mul on siuksed et nendega saab paika rihma ajanduse kett on väga lõttu siin et see on ka mul uus olemas selle panen uue siit saab mõned newtonmeetrid leiab jälle üles mis mootorist kadunud on vahepeal Leidsin termostaadi külles. See termostaat oli nii pidi sees. See tilakas oli allpool. Tegelikult ta peab olema ülevalpool. Siin mootoril on ka palju asju, mille tootmine on lõpetatud. Et siia käivad kaaned. Teise poole käib ka. Et siin on sellised sinised tihendid. Et nende tootmine on lõpetatud. Et mul ongi siin enda mootorile on olemas üks komplekt ja üks komplekt peaks veel varuks olema kui kellegil keegi tahab tulla vahetama lisaks siin taha ka on veel neid sinisid tihendeid seal pool lisaks pole neid tihendeid väga saada
Neid on mul ka varuks. Need on uuemal V8-sel on samad tihendid need. Et olen lihtsalt varunud endale, et neid V8-sed käib ikka. Ja ega see kord vist muud ei olegi, et see kord vist lõpetan. Ja järgmises videos näete, kuidas see on kokku pandud juba. Ja paneks auto peale tagasi. Aga seniks nägemist.